Lengadòc compta fòrça animals de tela e de fusta, emblematic d'una ciutat de sas manifestacions e rituals. Mesa a son buòu, lo parçan de Pesenàs a fòrça polins, a Adissan, Montblanc, Florensac. Mas lo polin de Pesenàs se distinguís per son ancianetat. Es en aquel títol que foguèt classat per l'UNESCO en 2005, al costat de la Tarasca e dels Gigants del Nòrd, coma element remirable del patrimòni cultural immaterial francés. Lo polin, animal totemic, simboliza e fedèra de fach a son entorn sa vila e sa comunautat. Atal, long de las epòcas, pòrta sus sa tela blava los emblèmas dels diferents regims, en particular lo liri dels reis de França. Aquò manquèt de li èsser fatala a la Revolucion. Lo polin s'acompanha d'alhors d'un mite original e reial. L'istòria comença jos Loís VIII. Lo rei, de passatge a Pesenàs pendent la crosada contra los Albigeses, confia a la vila sa cavala que pensa malauta. Fin finala, la bèstia polina. Aital naisson un polin reial e son pendent de fusta. Segonda etapa, en 1622. Lo marescal de Bassompierre, qu'acompanha Loís XIII en Lengadòc, pren en sèla una païsana en perilh. Dempuèi, los manequins Estienot e Estieneta, plaçats sus l'esquina del polin, commemòran aquel acte de galantariá. Lo polin acompanha uèi encara los tempses fòrts de la ciutat. Atal sortís per la Sant Blasi, fèsta del sant patron de Pesenàs, que dubrís lo temps de carnaval. Lo menaire lo guida alara per las carrièiras de la ciutat segon un percors e una coregrafia immutables. Reguinadas, virolets e clacament de maissa, la nhaca atrai e espauruga una fola a cada còp mai nombrosa a l'entorn del simbòl de Pesenàs.